Hey, is mis Brian, agus is draíocht mé. Tá go leor cleasú draíocht de ionta rólas agam, agus bím sig fólam cin nua a gcónaí. Bhfuil leat a fólam cin daile bhéad de draíocht? Inniu be ag fólam cin daile cleas dhéanú ag buint úsáid as cupán agus sop. Seán na rudaí tá draíocht. Sop. Cupán pepper. Sisir. Gur an cupán seo, is cupán é, na é? Cin dair romana an sop seo a chuir tríd an cupán gan pulthir sa bhain? Well, ní mar a hialtar a bhítar. Tá bun bréagán. Déanamid ón túsa. Bé cuidir díar do gine fuasta an chead chéim seo. Fuaigh sisir agus chur pol bug mun an cupán, le go méid tú an sop a chuir tríd. Inis, agus dunne fuasta fós ag tuairt cuidir dit. Tóg an dara cupán agus gear ma bhain an cupán in na omlainne. Is é seo an bun bréga a thuirí marhil agus iontas ar an locht féhanna. Chur an bun bréga sé sa chéad cupán agus clúdaí an pol leis. Híle gur cupán é, na síle. Ber gurmar an cupán, díra mar seo, agus chur an sop suas tríd an balla ar fád. Cóirí an cupán legus í an bun bréga gart ag bun an cupán. Agus Abracadabra, is cupán a ríise. Agus sinné, inis beidún an clás ionta draíocht a seoine dodid cáirte, agus is cinse go mé ionta sóthú. Sinné wimstal leniu, go dín head eile, coní art ag clásiart.